Croeso chi yma i'r gell unwaith eto. Mae'n diwrnod newydd a gobeithio gynnwch chi chydig o amser i oedi ac i feddwl am funud efo fi. Wrthos yma dwi wedi bod yn meddwl am yn persbectif ni. Bore heddiw wrth droi at y Meibl, y darlleniad oedd llyfr y pregethwr yn yr Hen Testament. Mae'r llyfr yma'n cynnwys sawl dyfyniad cofiadwy na chi'r benod enwog am amser. Mae amser i bob peth ac amser i bob amcandan y nefoedd. Rhai ohonen ni'n cofio Mary Hopkin yn gwneud record o gan yn defnyddio'r geiriau. Wedyn, da chi'n cael bwrw dyfara ar wyneb y dyfroedd ac fe cei nôl ym mhendyddiau lawer. Neu beth am y benod olaf, lle dawr anogaeth, cofia nawr dy grewdwr y nyddiau dy ieuenctid. Dyma lyfr sy'n edrych ar fywyd ac yn gwneud hynny o ddau bersbectif. Mae awdur y llyfr yn disgrifio ei hun fel y pregethwr, ac mae'r farn draddodiadol ydy mae Solomon oedd hwn, os dim rhaid gwybod i sicrwydd pwy oedd o. Digon i ni ydy gwybod i fod yn rhywun oedd gyda'r modd i geisio chwilio allan pob math o brofiadau. Cael sail hynny i feddwl sut oedd deall bywyd a sut oedd cael bywyd gwerth i fyw. Ac wrth allan y llyfr, fe welon ni fod yna rai adrannau lle mae'n sôn am fywyd dan yr haul. Tra mae yna adrannau eraill lle mae'n sôn am fywyd dan y nef neu dan y nefoedd. Yn yr adrannau dan yr haul, mae'n meddwl am fywyd o bersbectif y byd hwn yn unig, bywyd heb ddew ynddo fo o gwbl. Ar hyn fedrwn ni wneud a'i gyflawni o feddwl be fedr y byd i gynnig i ni. Ac mae'n ceisio cael bodlonrwydd o'r persbectif hwn. Mae'n ymroi i brofi pob math o bethau. Mae'n casglu cyfoeth, mae'n ceisio addysg, mae'n profi pleserau'r cnawd, mae'n profi enwogrwydd, bwydydd o bob math, rhyw ac mewn ffordd na ddylen ni, tydi o ddim yn atal i law rhag ceisio unrhyw beth mae'r byd yn ei gynnig. A be ydy gasgliadau fo wrth fyw bywyd fel hyn, wrth brofi'r holl bethau mae i gyd? Gwagedd o wagedd, medde fo. Neu, fel mae'r Beibl Cymraeg newydd yn ei roed o, gwagedd llwyr, medde'r pregethwr. Gwagedd yw'r cyfan. Pan fod ganddo fo olwg mor ddigalon ar y byd, ar hyn mae'r byd yn ei gynnig. A mae yna sawl rheswm. Yn gyntaf, faint bynnag fydd rhywun yn ei gasglu neu yn ei brofi, fe fydd na ddiwrnod yn dod pryd bydd rhaid rhoi'r cwbl heibio. Oedd yr un peth a ddigwydd medde fo i bobl ac anifeilied. Yr un yw ei tynged, mae'r naill fel y llall yn marw. Yr un anadl sydd ynddynt i gyd, nid oes gan neb dynol fantes dros anifail. Mae hyn i gyd yn wagedd, medde fo. Yn wir, mae'n gweld rhai yn brysur, yn adeiladu bywyd gyfforddus iddyn nhw eu hunain, ddim ond i farw'n sydyn a rhywun arall sy'n mwynhau ffrwyth i holl ymdrechion caled. Mae rhywun yn meddwl am y ddameg a droddodd yr arglwydd Iesu'n dydy, a am ffermwr a'i geiau yn cnydio'n wych hyn flwyddyn, gymaint fel nad oedd ganddo fo le i gadw'r holl ffrwyth i waith. Ac felly, mae'n tynnu lawr i ysguboriau, adeiladu rhai mwy a chasglu'r bumper crop i mewn i'r rheini, gan feddwl dwi'n iawn a flynyddoedd bellach, mae gennau bensiwn da rwan a mae o'n saff. Sdim angen pryderu o gwbl. Ond yna mae Iesu'n ei ddameg yn dweud, meddai Duw wrtho, yn fytyn, y ffôl. Heno y mynir dy einioes yn ôl gennyt, a phwy gaiff y pethau y baratoaist. Rheswm arall pam fod y math yna o fywyd sy'n gosod i fryd ar brofi'r pethau hyn yn wagedd, ydy na tydyn nhw'n y pen draw ddim yn bodloni. Wedi profi'r cwbl, cyfoeth, awdurdod, enwogrwydd, mae yna ryw wagedd ynddo ni na ellir i fodloni gan yr holl bethau yma. Mae yna ddyddiau blin yn dod, medde fo. Blynyddoedd yn nesau pan fyddi'n dweud, ni chaf bleser ynddynt. Ond mae yna perspektif gwahanol. Mae yna edrych ar bethau dan y nefoedd. Nis mynwch chi yng ngoleuni tragwyddoldeb.
Meddai pregethwr fod na dduw da yw chlaw yn byd ni sydd wedi trefnu popeth yn dda ar yn cyfer ni. Bod na rhywbeth feder fodloni dyfnder yn calonau ni. Gwnaeth bopeth yn hyfryd yn ei amser, meddai fo, a hefyd rhoddodd dragwyddoldeb yng nghalonau pobl. Os gallwn ni roi lle i'r tragwyddol yn bywyd, dyna lle bydd bodlonrwydd i'w gael. Felly mae'n deud fel canlyniad i'w holl ymchwil i gyfrinach bywyd, wedi clywed y cyfan, dyma swm y mater, ofna dduw a chadwy ar chmynion oherwydd dyma ddyletswydd pob un. Rwan, dwi'n gwybod fod sôn am ofni Duw yn codi ryw ddarlun gormesol y meddwl sawl un. Ond mae ofn Duw yn y Beibl yn wahanol i ddychryn neu braw. Mae'n golygu parchedig ofn hwnnw sydd yn dod o sylweddoli maint cariad y goruchaf tuag ata ni. Dyma'r Duw sydd wedi anfon ei fab i'r byd mwyn ni. Dyma'r un sydd wedi trefnu ffordd i ni brofi maddeuant am yn holl bechodau, yn holl feia, a phrofi cymdeithas efo fo dod i adnabod y Duw tragwyddol, profi i ras, i gariad, i dosturi a'i drygaredd tuag ato ni. Yn y bywyd yma, dan y nefoedd, daw'r bodlonrwydd sy'n parhau. Ac felly mae'r anogaeth yn dod cofiad y greawdwr yn nyddiau dy ieuenctid. Cyn i'r dyddiau blin ddod, gorau po gyntaf mae rhywun yn dod i fyw i fywyd dan y nefoedd yn hytrach na dan yr haul. Mae byw yn bywyd o flaen cynulleidfa o un, sef Duw, yn golygu bydd yn bywyd yn gyflawn mewn rhyw ffordd na feder fod unrhyw ffordd arall. A dyna pam fod y pregethwr yn deud fod yna amser i bob peth. Yn byd prysur lle da ni'n aml yn cwyno nad oes digon o amser. Mae'r un sy'n byw ymresynoldeb i da tragwyddol yn gwybod fod digon o amser i gyflawni popeth mae Duw yn disgwyl iddo fo i wneud. Ac fod yr anogaeth i gofio hyn yn ei ieuenctid yma, tydi byth yn rhy hwyr i ddysgu'r wers. Dwi'n cofio dau annwyl iawn, Idris ac Eleanor Jones, yn dod i brofi gras Duw, a weithiau yng nghanol i 80 o'r anwydran. Mae cyfle heddiw i brofi bywyd dan y nefoedd. Cymwch chydig bach o amser. Oedwch, peidiwch, a gwybyddwch mae'n my fi sydd yw, meddai'r salmydd. A felly, da ni isio oedi. A chymryd yn amser heddiw i fyw o flaen cynulleidfa o un. A fe ffeindio ni bod digon amser i ni gyflawni'r cyfan mae Duw am i ni'n wneud. A mi brofo ni ei gariad a'i ras yn llenwi'n calonau trwy hynny. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Duw, dyn ni'n diolch dy fod ti yn gallu rhoi ni'r persbectif hwn. Y persbectif sydd yn golygu bod ni'n gweld bod yna fwy i fywyd na'r bwyd a dillad. Bod yna fwy i fywyd na chadw'r blaidd o'r drws. Bod yna fywyd i'w fyw dan y nefoedd yn dy oleuni di. A da ni'n diolch fod hyn wedi dod yn glir i ni pan ys ti ddanfon yr arglwydd Iesu Grist i fod yn oleunu'r byd ac i fod yn waredwr. Rhoi ni'r gras heddiw i fyw dan y nefoedd yn dy oleuni di. Arwain ni efo dy air, a fe wnawn ni roi'r clod a'r mawl i gyd i denw di trwy Iesu Grist. Amen. Dan eich bendith heddiw.